Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Tathāgatena bhikkhave arahatā sammāsambuddhena bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Yadidaṃ catunnaṃ ariyasacchānaṃ ācikkhana desanā paññapana paṭṭhapana vivaraṇā vibhajanā uttānikammaṃ. Katamesaṃ catunnaṃ dukkhassa ariyasaccassa ācikkhana desanā paññapana paṭṭhapana vivaraṇā vibhajanā uttānikammaṃ dukkhasamudayassa ariyasaccassa ācikkhana desanā paññapana paṭṭhapana vivaraṇā vibhajanā uttānikammaṃ dukkhanirodhassa ariyasaccassa ācikkhana desanā paññapana paṭṭhapana vivaraṇā vibhajanā uttānikammaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccassa ācikkhana desanā paññapana paṭṭhapana vivaraṇā vibhajanā uttānikammaṃ tathāgatena bhikkhave arahatā sammāsambuddhena bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasmiṃ. Yadidaṃ imesaṃ catunnaṃ ariyasacchānaṃ ācikkhana desanā paññapana paṭṭhapana vivaraṇā vibhajanā uttānikammaṃ. Seveta bhikkhave sāriputta moggallāne, bhajata bhikkhave sāriputta moggallāne, paṇḍitā bhikkhū anuggāhakā brahmacārīnaṃ seyyathāpi bhikkhave janenti evaṃ sāriputto seyyathāpi jātassa āpādetā evaṃ moggallāno sāriputto bhikkhave sotāpattiphale vineti. Moggallāno uttamattha vineti. Sāriputto bhikkhave pahoti cattāri ariyasaccāni vittarena ācikkhituṃ desetuṃ paññapetuṃ paṭṭhapetuṃ vivarituṃ vibhajituṃ uttānikatunti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvā sugato vuṭṭhāyāsanā vihāraṃ pāvisi. Tatra kho āyasmā Sāriputto acirapakkantassa bhagavato bhikkhū āmantesi: Āvuso bhikkhavoti. Āvusoti kho te bhikkhū āyasmato Sāriputtassa paccassosuṃ. Āyasmā Sāriputto etadavoca: Tathāgatena āvuso arahatā sammāsambuddhena Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasmiṃ. Yadidaṃ catunnaṃ ariyasacchānaṃ ācikkhana desana paññapana paṭṭhapana vivaraṇā vibhajana uttānīkammaṃ. Katamesaṃ catunnaṃ dukkhassa ariyasaccassa ācikkhana desana paññapana paṭṭhapana vivaraṇā vibhajana uttānīkammaṃ. Maraṇampi dukkhaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā. Saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Katamā cāvuso jāti yā tesaṃ tesaṃ sattānaṃ tamhi tamhi sattanikāye jāti sañjāti okkanti abhinimbanti bandhānaṃ pātubhāvo āyatanānaṃ paṭilābho. Ayaṃ vuccatāvuso jāti. Katamā cāvuso jarā yā tesaṃ tesaṃ sattānaṃ tamhi tamhi sattanikāye jarā jīraṇatā khanḍiccaṃ pāliccaṃ valittacatā āyuno saṃhāni indriyāni paripāko ayaṃ vuccatāvuso jarā. Katamañcāvuso maraṇaṃ yā tesaṃ tesaṃ sattānaṃ tamhā tamhā sattanikāyā cutivacanatā bhedo antaradhānaṃ maccumaraṇaṃ kālakiriyā bandhānaṃ bhedo kalebharassa nikkhepo. Idaṃ vuccatāvuso maraṇaṃ. Katamo cāvuso soko, yo kho āvuso aññataraññatarena vyasanena samannāgatassa aññataraññatarena dukkhadhammena phuṭṭhassa soko socanāsocittaṃ, anto soko anto parisoko. Ayaṃ vuccatāvuso soko. Katamā cāvuso paridevo, yo kho āvuso aññataraññatarena vyasanena samannāgatassa aññataraññatarena dukkhadhammena phuṭṭhassa ādevo paridevo ādevanā paridevanā ādevitattham paridevitattham. Ayaṃ vuccatāvuso paridevo. Katamañcāvuso dukkhaṃ, yaṃ kho āvuso kāyikaṃ dukkhaṃ kāyikaṃ asātaṃ kāyasamphassajjaṃ dukkhaṃ asātaṃ vedayitaṃ. Idaṃ vuccatāvuso dukkhaṃ. Katamañcāvuso domanassaṃ, yaṃ kho āvuso cetasikaṃ dukkhaṃ asātaṃ manosamphassajaṃ dukkhaṃ asātaṃ vedayitaṃ. Idaṃ vuccatāvuso domanassaṃ. Katamo cāvuso upāyāso, yo kho āvuso aññataraññatarena vyasanena samannāgatassa aññataraññatarena dukkhadhammena phuṭṭhassa āyāso upāyāso āyāsitatthaṃ upāyāsitatthaṃ. Ayaṃ vuccatāvuso upāyāso. Katamañcāvuso yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, jātidhammānaṃ āvuso sattānaṃ evaṃ icchā uppajjati. Aho vata mayaṃ na jātidhammā assāma, na ca vata so jāti āgaccheyyāti. Na kho panetaṃ icchāya pattabbaṃ. Idampi yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, jarādhammānaṃ āvuso sattānaṃ evaṃ icchā uppajjati. Aho vata mayaṃ na jarādhammā assāma, na ca vata no jarā āgaccheyyāti. Na kho panetaṃ icchāya pattabbaṃ, idampi yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Byādhidhammānaṃ āvuso sattānaṃ evaṃ icchā uppajjati. Aho vata mayaṃ na byādhidhammā assāma, na ca vata no byādhi āgaccheyyāti. Na kho panetaṃ icchāya pattabbaṃ, idampi yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Maraṇadhammānaṃ āvuso sattānaṃ evaṃ icchā uppajjati. Aho vata mayaṃ na maraṇadhammā assāma, na ca vata no maraṇaṃ āgaccheyyāti. Na kho panetaṃ icchāya pattabbaṃ, idampi yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā dhammānaṃ āvuso sattānaṃ evaṃ icchā uppajjati. Aho vata mayaṃ na sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā dhammā assāma, na ca vata no sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā āgaccheyyunti. Na kho panetaṃ icchāya pattabbaṃ, idampi yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Katamā cāvuso saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā? Seyyathīdaṃ, rūpupādānakkhandho, vedanupādānakkhandho, saññupādānakkhandho, saṅkhārupādānakkhandho, viññāṇupādānakkhandho. Ime vuccatāvuso saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ vuccatāvuso dukkhaṃ ariyasaccaṃ. Katamañcāvuso dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ? Yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī. Seyyathīdaṃ, kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ vuccatāvuso dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ. Katamañcāvuso dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ? Yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ vuccatāvuso dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ. Katamañcāvuso dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Katamā cāvuso sammādiṭṭhi? Yaṃ kho āvuso dukkhe ñāṇaṃ dukkhasamudaye ñāṇaṃ dukkhanirodhe ñāṇaṃ dukkhanirodhagāminiyā paṭipadāya ñāṇaṃ, ayaṃ vuccatāvuso sammādiṭṭhi. Katamo cāvuso sammāsaṅkappo? Nekkhammasaṅkappo avyāpādasaṅkappo avihiṃsāsaṅkappo, ayaṃ vuccatāvuso sammāsaṅkappo. Katamā cāvuso sammāvācā? Musāvādā veramaṇī pisūnā vācā veramaṇī pharusā vācā veramaṇī samphappalāpā veramaṇī, ayaṃ vuccatāvuso sammāvācā. Katamā cāvuso sammākammanto? Pāṇātipātā veramaṇī adinnādānā veramaṇī kāmesu micchācārā veramaṇī, ayaṃ vuccatāvuso sammākammanto. Katamo cāvuso sammāājīvo? Idāvuso ariyasāvako micchāājīvaṃ pahāya sammāājīvena jīvikaṃ kappeti, ayaṃ vuccatāvuso sammāājīvo. Katamo cāvuso sammāvāyāmo? Idāvuso bhikkhu anuppannānaṃ pāpakānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anuppādāya Chandaṃ janeti vāyamati vīriyaṃ ārabhati. Cittaṃ paggaṇhāti padahati uppannānaṃ pāpakānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ pahānāya. Chandaṃ janeti vāyamati vīriyaṃ ārabhati cittaṃ paggaṇhāti padahati anuppannānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ uppādāya. Chandaṃ janeti vāyamati vīriyaṃ ārabhati cittaṃ paggaṇhāti padahati uppannānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ ṭhitiyā sammosāya bhiyobhāvāya vepullāya bhāvanāya pāripūriyā. Chandaṃ janeti vāyamati vīriyaṃ ārabhati cittaṃ paggaṇhāti padahati ayaṃ vuccatāvuso sammāvāyāmo. Katamā cāvuso sammāsati? Idāvuso bhikkhu kāye kāyānupassī viharati ātāpi sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanassaṃ vedanāsu vedanānupassī viharati ātāpi sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanassaṃ citte cittānupassī viharati ātāpi sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanassaṃ dhammesu dhammānupassī viharati ātāpi sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanassaṃ. Ayaṃ vuccatāvuso sammāsati. Katamo cāvuso sammāsamādhi? Idāvuso bhikkhu vivijjeva kāmehi vivijja akusalehi dhammehi savitakkaṃ savicāraṃ vivekajaṃ pītisukhaṃ paṭhamajhānaṃ upasampajja viharati vitakkavicārānaṃ vūpasamā ajjhattaṃ sampasādanaṃ cetaso ekodhibhāvaṃ avitakkaṃ avicāraṃ samādhijaṃ pītisukhaṃ dutiyajhānaṃ upasampajja viharati. Pītiyā ca virāgā upekkhā ca viharati. Sato ca sampajāno sukhañca kāyena ca paṭisaṃvedeti. Yantaṃ ariyātikkhanti upekkhakato satimā sukhāvihārīti tatiyajhānaṃ upasampajja viharati. Sukhassa ca pahānā dukkhassa ca pahānā pubbeva somanassadomanassānaṃ atthaṅgamā adukkhaṃ asukhaṃ upekkhāsatipārisuddhiṃ catutthañjhānaṃ upasampajja viharati. Ayaṃ vuccatāvuso sammāsamādhi. Idaṃ vuccatāvuso dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ. Tathāgatena āvuso arahatā sammāsambuddhena Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Yadidaṃ imesaṃ catunnaṃ ariyasacchānaṃ ācikkhana desanā paññapana paṭṭhapana vivaraṇā vibhajanā uttānīkammanti. Idamavocāyasmā Sāriputto attamanā te bhikkhū āyasmato Sāriputtassa bhāsitaṃ abhinandunti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ.